Hola cuñadas y cuñados del mundo. Hoy os voy a traer un vídeo sobre una preguntita que tenía yo en la cabeza de cómo podría pintar la caja del PC, que la mía, como sabéis, es blanca, pero me gustaría darle unos toquecitos de color y pues nada más tengo este sitio y no puedo usar pintura, no puedo usar sprays, ¿vale? Pues si no pondría todo esto perdido. Y me está haciendo la preguntita, digo, ¿con qué podría yo cambiar el color de mi caja de PC? Pues he comprado esto y esto. Vinilo de color, ¿vale? Vinilo de color, yo he cogido este morado y este verde, metalizado. Colores del EVA 01, de Evangelion, ¿vale? Para poder vinilar mi caja. Así que si queréis vosotros también cambiar el color de vuestra caja, pues quedaros aquí viendo el vídeo y vamos viendo cómo vamos poniendo el vinilo y va quedando fetén, perfecto, ¿vale? Bien, pues empezaríamos a vinilar la caja por la parte de arriba y luego el frontal, ¿vale? Y luego en un segundo vídeo he estado comprando también unas cositas para poner por dentro, unos adhesivos de Evangelion, una figurita y demás. También intentaremos a la gráfica, la tarjeta gráfica, meterle un poquito de color, ¿vale? Es negra, totalmente negra, en los ventiladores no porque se descompensarían y no sería una buena idea. En la carcasa que cogen los ventiladores, ahí sí pondremos poner algún detallito de los colores de nuestro EVA 01. Venga, vamos a empezar. Bueno, como veis, vamos a empezar a vinilar la parte superior de mi PC. Tenemos aquí estos paneles móviles. ¿Vale? Tiene que predominar el violeta, que es el color del EVA. Lo primero tenemos que desmontar, ¿vale? Una vez quitado eso, voy a quitar todos los paneles estos. Y vamos primero con nuestras aletitas. ¿Qué vamos a hacer primero? Coger un poquito de papelito y vamos a limpiar bien, ¿vale? Para que luego el vinilo nos agarre perfecto. ¿Y qué vamos a empezar? Vamos a empezar con una de estas. Vamos a coger un poquito de vinilo. Ahora le quitaremos el film protector, este de aquí. Y con mucho cuidadito vamos a posar, ¿vale? Aquí. Y suavecitamente iremos quitando todas las burbujitas, todas las pompitas que veamos. Vamos por aquí. Como os digo, algunos lo haréis mejor, otros lo haréis peor, otros tendréis una técnica, otros tendrán otra técnica. Y en la técnica puede ya salir del cuñado, que es así a poquitos ir pegando, Lo voy cogiendo aquí, apretando un poquito. Realmente lo voy calentando casi con el dedo, la fricción, ¿vale? Porque si no veo algún punto difícil, pues no pasa nada. Aquí tendría yo ya mi primer zona que salvar. Entonces me voy a la esquina. En vez de cortar a lo mejor aquí, hacia esta parte, ¿vale? Siempre voy a cortar, como si fuese un poquito, vamos a decir, en diagonal, ¿vale? Cortamos aquí, doblamos. Y ahora la que echamos esta, pues nos queda más o menos una esquinita casi perfecta, ¿vale? Seguimos adaptando por aquí. Aquí igual, aquí sí, porque esto tiene que ser recto. Vale. Y ahora pues le vamos aquí buscando un poquito la formita. Yo le digo, le voy dando con el dedo, voy apretando mucho y le voy haciendo la formita. ¿Vale? El calor se lo genero así, con el rozando, ¿vale? Ahora aquí por lo que veo tendría que hacerle otro pequeño cortecito aquí. Aquí tendría una doblez y aquí otra, ¿vale? Y aquí este es el que me haría el girito aquí.
Este sobrante, cortamos y lo quitamos. Si sois un poquito inteligentes, no como yo, pues este cachito lo podéis haber guardado, ¿vale? Para alguna cosita, pero yo como no he guardado el papelito, pues no. Vale, ya tenemos esta zonita de aquí. Como veis, se bisela bastante bien, se dobla bastante bien. Ok. Vamos a ir por aquí. Aquí hacemos lo mismo, en diagonal, un cortecito. Baja, cortamos aquí un poquito, para que no se note mucho. Y ya bajamos esta otra parte, ¿vale? Se queda más o menos muy curioso. Vale, para acá. Este le giramos por aquí, luego lo recortaremos un poquito. Aquí tenemos otro, que este va a ir así. Primero vamos a solapar este de aquí abajo. ¿Vale? Nunca nos va a quedar perfecto, perfecto, por lo menos a mí. ¿Vale? Esta es la primera vez que lo hago. Y quiero no, pues bueno, la primera vez siempre nos pilla todo de nuevo la primera vez, ¿vale? Voy por aquí estas uñitas, ¿vale? Para que me hagáis bien la entradita esa. Aquí nos tengo que pegar así, un tajito por aquí, para que aquí en este angulito me queda aquí pegadito todo lo que pueda. Y ahora doblamos, metemos un poquito así de calor, apretando fuerte. Vale, todo esto luego recortaremos por aquí abajo, ¿vale? Y ya lo dejaremos más cuadradito, ¿vale? Pero por ahora lo dejamos así. Este piquito de aquí queda un poquito raro, así que con mucho cuidadito pasamos el cúter, ¿vale? Y nos quedaría esa piquita de ahí, esto de aquí. Y seguiríamos por esta parte de aquí. Apretamos bien, le estiramos, perdonad que me olvide la cámara. Aquí tenemos que hacerle otro cortecito, siempre directo al ángulo, para el ángulo que sea, hay que irle directo. Vale, aquí tenemos ahora ya esta esquinita aquí, más o menos así. Bien, otro cortecito, aquí tenemos otra esquinita. Vale. O bueno, así se nos quedaría, ¿vale? Bueno, espérate, vamos a rematar aquí un poquito. Vamos a quitar por aquí. Aquí tenemos, aquí, ahora sí, perfecto. Ok. Aquí tenemos esto perfecto. Cortamos aquí y aquí. Vale, pues aquí tendríamos ya nuestra primera pieza acabada. Del color violeta del Evangelion. Vale, primera tapita hecha. Vamos a hacer una verde. Cogemos una piececita. Y más o menos vamos a cuadrar, vamos a cuadrar. Aquí, aquí hacemos así. Y como veis, tenemos acabado otra piececita.
Vale, yo creo que es alucinante el color que tiene esto, ¿vale? ¿Dónde está el otro? Vale, aquí tenemos el otro. Y esto quedaría pues más o menos así, ¿ok? Ahí va, así, así, como más os guste. ¿Veis? Aquí se me ha quedado una puntita. ¡Ah! Bueno, tampoco va a pasar nada. ¿Vale? Este iría así. ¿Vale? Color Evangelion 01. Total. Así que bueno, voy a acabar yo de hacer estas tres que me quedan aquí. Otra vez y otras dos moradas. Y seguimos con el siguiente paso, ¿vale? Como veis, aquí tenemos hechas ya las tapitas. No sé si lo pondremos así o la pondremos en esta postura, ¿vale? Luego ya como queramos, ¿vale? Aquí tenemos esa tapa. Me gustaría quitarle primero esto de aquí, ¿vale? Como veis ya he quitado la pegatina de aquí. Vamos a limpiar un poquito. Hemos dicho que va a ser casi todo esto morado. Estas tiritas de aquí verde. Esta zonita verde. Zonita de aquí morado. Bueno, pues que hagáis una idea, esto va a ir aquí. Bien, bueno, como veis, ahí ya tenemos nuestra primera parte. Aquí desde frontal, ahora vamos a ir a por aquí, por la parte superior. Bien, hemos terminado eso de ahí. Vamos a empezar con unas tiritas verdes. Vamos a empezar por esto de aquí, con esta tirita. ¿Vale? Ahí quedaría nuestro casi frontal. Así que vamos a hacer este otro lado. Bien, como veis ya tenemos acabado esto, toda la tarea de aquí. Vamos a hacer estas tiras. Vale, y este lado, como veis, pues también nos queda súper guapamente. Os digo, para que esto quede perfecto, pues tenéis que hacer 250.000 cajitas de estas o figuritas o lo que queráis. Vale, luego vamos aquí al otro sitio, al otro lado.
Bien, ya tenemos los dos laterales. Este por aquí, este por aquí. Ahora vamos a hacer este planito de aquí. Estas terminaciones bastante mejor, ¿vale? A ver si se verá bien, no se verá bien. Aquí tenéis como quedan ya los dos laterales. Esas dos terminaciones. Aquí le voy a repasar un poquito, ¿vale? Ahí se ha quedado un poquito full, pero aquí se ha quedado muy bien. Así que con mucho cuidadito. Vamos peinando un poquito, suave, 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 suave. Bien afilado el cúter, ¿eh? Vale. Perfecto. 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 Bien, ya tenemos esta zonita de aquí hecha. Ahora vamos a medir, a ver aquí qué cachito nos haría falta. Tenemos casi nuestra tapa de Evangelion, ¿vale? Vamos a hacer este lateral. Bueno, así nos queda el lateral. ¿Vale? Yo creo que está quedando bastante bien. Alguna cosita por ahí que pueda haber rarita, pero bueno. Más o menos yo creo que va viento en popa a toda vela. Vamos a hacer el otro lado. Bueno, pues como veis, ya tenemos aquí acabada nuestra tapa. Con nuestro sistema de abrir y cerrar, ¿vale? Para que aire más o menos. Como veis, nos ha quedado muy curiosita. Nuestro frontal, ¿vale? Y nuestros colores del Evangelion. Y aquí tenemos cómo ha quedado el frontal. El frontal también de Evangelion. Son sin rejillitas. Así que me lo voy a subir a casa, lo instalo y lo veis ya montado. Bueno, cuñados y cuñadas, espero que os haya gustado este montaje y nada más, nos vemos en el próximo vídeo. Hasta luego.